guys, welcome back to my channel. Aina ngasi thongjadoise pangkhok chamthongne do aina kamaina thongba haibedo mayam da su share tawjarake ado ai video se loibo following view se pambi da gilelaga numinini numsada phawjare pangkhok ki manung da yauriba ising adu kangsanabagi phawjarine numsada pangkhok se numsada phawdoodi lengde adu lengasu yamna kanna lengba oide aduna nusada phawline pangkhok sabase hakchang gidi yamna kanai hakchang da pangkhok na iron yamna hape aduga pangkhok pairuraga khutta kaida hakasaragadi thau khara tairaga maida nga haksa hanbiro adumaina tawradi hakasade khutta pangkhok se thongamdaida phajana chamthoaga khut kangna teithoaga aduga magi makudo khoaga soibiro mayam aisu yamna khangna tawjaba natte sum aina khara khangjabadu mayam da su share tawjabane ado asoiba yaraga su comment da haibiramo aduga mayam su kamaina chai haibadu su comment da haibiramo chamthong dadi nga ayaiba hapana hauba hele ado aigidi atawba oina ngasi hapjaraga thongjarani ado siso dum haure ado yengminarase kamaina thongba haibado khang sare thau spoon ani khak hapjarani aduga pangkhok se minute manga ngaujarani lengdanaba asmaina ngauthoodi pangkhok se lengde pangkhok se minute manga ngaujare hojik se kotharani pangkhok se kotharaga thamjare hojik mathangi process se mu enghanjarage chamthong se phutnabagi ising glass mari hapjare do telhau hapjare khamen simbi hapjare ngari hapjare sing hapjare morok akangba thugairaga hapjare duga nga kharasu hapjare thugairaga hojik si minute manga high flame da sohalani si hojik minute manga futle hojik pangkhok hapchinjarani ngasagi pangkhok ba aduga pangkhok se hapaga khabaina ottabida sawhanjagani khabaina otladi pangkhok se lenge aduna khabaina otana loiba phawa sawhangani si minute 10 dagina 15 phawa sawhanjarani nga piece khara hapjarani aduga yangkhang khara chaisanjarani pangkhok se masagi mubanina yangkhang khara chaisanjarani magi color se khara phajanabagi adu yangkhang se haptrasu yai hapningdraga su skip tawba yagani thum hapjarani namgadabagi changda aduga singa hak sawhaladi singmullani
ꯒꯦꯁ ꯐ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯣꯐ ꯇꯧꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯥꯡꯈꯣꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯏꯖꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕꯤꯔꯒꯗꯤ ꯂꯥꯏꯛ ꯁꯤꯌꯔ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯀꯃꯦꯟ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯣ ꯉꯁꯤꯒꯤꯗꯤ ꯚꯤꯗꯤꯑꯣꯁꯦ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯒꯦ